Azul fell-awen, comme d'habitude. Akkagi, ass-agi aql-aɣ en bleu. Ad s-nsew yiwen umpixu, ad nwali d acu ara d-nini. Yenna-yi-d yiwen, yenna-yak-id, meḥsub teṭṭseḍ ccrab bac ad d-tregmeḍ inselmen. Ba, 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 ba. C'est grave. Safi, Iṛumyen-agi akk ittessen ccrab, akk les Européens-agi zznuzun ccrab, ɣef laǧal n yinselmen. Ccrab existi uqbel ad tilim ay inselmen, tagi d yiwet. Tis snat, nekkini ur ttesseɣ ara ccrab à cause n yinselmen. Ur ttesseɣ ccrab bac ur ttuɣaleɣ ara d ineslem. Ugadeɣ, ugadeɣ ad uɣaleɣ d ineslem. Ad ḥeṣleɣ. Wellah ar ugadeɣ. Imagine-toi, Ḥmed Aberkan, taḥsirt. Allahu akbar, Allahu akbar. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Ad d-kkreɣ ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Nekkini ad d-kkreɣ ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Bac ad ruḥeɣ, Allahu akbar. Inɛel ddin Ṛebbi, ncallah-agi, umi ara iniɣ Allahu akbar ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ ad ṭṭseɣ. Sxerxureɣ. Ad kkreɣ ɣef lɛica, ad ččeɣ imensi d warraw-iw. Ɣef lmeɣreb, ad ferrjeɣ tilivizyu. La journée, lɛaṣer. Isem-is akkenni winna? Amek i s-qqaren winna amezwaru n lmeɣreb? Mačči lmeɣreb, winna ṭhur. Ṭhur, ad la pause-inu. Ruḥ ad ččeɣ. Ad ččeɣ. Sɛeddaɣ-d une journée annect-ilat. Ruḥ ad ččeɣ. Lmeɣreb, lmeɣreb d la pause. Ad ruḥeɣ ad qeṣṣreɣ d imeddukal-iw, d temdukal-nneɣ, akked les collègues de travail, akked, ha? Ad nuɣal ar 10 minutes, 15 minutes de pause, c'est pas une coupure. Ɣef lmeɣreb. Lmeɣreb ad ssufɣeɣ aqjun-iw. Lmeɣreb ad ssufɣeɣ aqjun-iw, ad nelḥu, ad nexdem sport, ad d-awḍeɣ i lxedma, ad ssirdeɣ akk bien, sidi, ad dibriyiɣ, ad ssufɣeɣ aqjun. Aqjun-iw ma ssufɣeɣ ula nekkini, yenfeɛ-iyi parce que ad reposer lmux-iw après une journée de travail. Ha? Ɣef lɛica, ad ččeɣ imensi d warraw-iw. Ur ttruḥ ad ṭṭfeɣ taḥsirt, ad ttqeṣṣireɣ akk taḥsirt nekkini. Loin de là. Nekkini, nekkini, nekkini. Kunwi ḍebbret iqerray-nwen, kul yiwen akken i s-iɛǧeb i yexdem. Maɛlic. Donc, ad répondre-aɣ-d yineslem, belli nekkini ttesseɣ ccrab, mačči à cause deg yinselmen, bac ur ttuɣaleɣ ara d ineslem. C'est tout. D aya, d aya i yellan. D aya i yellan, d aya, d aya, c'est tout. Voilà. Et poser-d yiwen la question. Nekkini, nekk, nekkini, nekkini, nekkini. Yelha ma d-tiniḍ nekkini, d axeṣṣar aqbayli. Nekkini, nekkini. Nekkini, nekkini, nekkini. Ma ur tettwaliḍ ara am nekkini, nekkini ur k-in-ttwaliɣ ara akk. Ah oui, ah oui, ah oui. Safi keččini awalen-ik, safi kečč allen-ik, ttwalint kan win yellan am keččini, keččini. Anak nekkini, nekkini. Ma yella ur teqbileḍ ara ad tiliḍ am nekkini, nekkini mačči d keččini, nekkini, nekkini. Fhem, ulac ad tekker tura. Ad temsefhameḍ d lɛibad am wigi. Ass-agi, walaɣ-d ar yiwen live, yella yiwen, hḍer akka ɣef la politique, tout ça, la politique, la politique, la politique. Yenna-as, a wldi, nekkini, mačči ad d-iniɣ nekk d aqbayli, mačči d la politique. C'est une vérité, hein. Nekkini d aqbayli, c'est pas politique. C'est mon identité, je suis kabyle, c'est tout, hein. Yekfa lfilm-iw. C'est pas une politique, mačči ma xedmeɣ la politique, ad sbegneɣ iman-iw d aqbayli, amek aṛumi, mebla la politique d aṛumi, aɛerbu baṭḥan, mebla la politique d aɛrab, nekkini aqbayli, ma xedmeɣ la politique, bac akken ad d-bineɣ belli nekk d aqbayli, yerna aql-aɣ xeddmeɣ la politique parce que nekk d aqbayli. Ha! Ha, ya ddin Ṛebbi, meqqret tagi. La ma ssneɣ-tt akk tagi, nekkini akk. Aya wen-d-nɛelli yiwet taɣect. i lxaṭer akk n wid i ɣ-iḥemmlen, i lxaṭer akk n wid i ɣ-d-ittabaɛen. Allez. Ah, ilaq ad d-awiɣ tawriqt-nni, axaṭer nekk ttettuɣ. Aya, atta tewriqt. Ha-tt-an, ad d-nsew ciṭuḥ n pixu. Aẓakina, ha-t-a. Ɛawed daɣen yiwet taɣect, comme d'habitude, akkagi. Nekk deg YouTube ttwaɛciw kan nekkini. S wudem-im i tcewwleḍ, kul iḍ yettas-d ar ɣur-i. S wudem-im i tcewwleḍ, kul iḍ yettas-d ar ɣur-i. Ḥezneɣ fell-am mi truḥeḍ, di lehmum teǧǧiḍ-iyi. S wudem-im i tcewwleḍ, kul iḍ yettas-d ar ɣur-i. Tirga lemnam i tcewwleḍ, udem-im yettezzi-d ɣur-i. Tirga lemnam i tcewwleḍ, udem-im yettas-d ar ɣur-i. Wis kan ur ad d-tḍewreḍ, ad d-taseḍ ad d-tnadiḍ fell-i. D ul-iw ma tewwi-t tayeḍ, teẓriḍ akka i tga tayri. Acḥal i n-uzzleɣ ɣur-m, ma d kemm ad treggleḍ fell-i. Cfu mmekti-d ttxil-m, tugiḍ ad d-tbeddeḍ ɣur-i. Tekkseḍ ula d asirem, zun ur telli tayri. Weḥd-i ay ɛebbaɣ lhemm, beṭṭu yid-m yerwi. Tekkseḍ ula d asirem, zun ur telli tayri. Weḥd-i ay ɛebbaɣ lhemm, beṭṭu yid-m yerwi. Acḥal ḥekkuɣ fell-am, ssarameɣ ad tiliḍ yid-i. Mennaɣ ad qqleɣ d ayla-m, kemmini tugiḍ-iyi. Di berra neɣ deg uxxam, ṣṣut-im izdeɣ ɣur-i. Teǧǧiḍ-iyi siwa ṭṭlam, itri-w iɣab deg yigenni. Di berra neɣ deg uxxam, ṣṣut-im izdeɣ ɣur-i. Teǧǧiḍ-iyi siwa ṭṭlam, itri-w iɣab deg yigenni. Mačči d achanteur, ah? Ke mačči d achanteur, meɛna akkagi, des fois ttruḥun-d akka kra isefra, ketbeɣ-ten, spartajiɣ-ten akk yid-wen. Donc, azul fell-awen akk, azul a wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul wid akk-nni yeqqaren azul. Teẓram akk belli aql-aɣ nleḥḥu ar yiwet n teswiɛt anda ara d-teǧǧuǧeg akk tmurt taqbaylit. Aql-aɣ deg yiwen ubrid, tamurt taqbaylit ad tuɣal dɣa d tamurt taqbaylit, mačči d lmenṭiqa. Tamurt taqbaylit ad tuɣal d tamurt. Ad nleḥḥu deg yiwen ubrid, nekkini ferḥeɣ s waṭas, ferḥeɣ mliḥ mliḥ. Ayɣer i ferḥeɣ? Axaṭer aṭas i ifaqen, aṭas i d-yukin. C'est possible ahat ttekkiɣ ula d nekkini deg unǧaɛ-nni, anǧaɛ, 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 anǧaɛ. Ay, win atma tenǧaɛeḍ, kis yenna lfilm-nni n Lewhama, yenna-yas kečč ad tpusiḍ aɛeẓẓug alamma yesleḥ-d neɣ, neɣ ad tpusiḍ agugam alma yenṭeq-d neɣ. Iban nekk pusiɣ agugam alma yenṭeq-d. Aɛeẓẓug wteɣ, wteɣ armi d-yesla belli netta d aqbayli, belli netta mačči d ineslem, u ma telliḍ d ineslem d aɛrab, ma yella telliḍ d aɛrab, donc obligé ad tuɣaleḍ d ineslem. Aqbayli, il n'est pas musulman, jamais de la vie, parce que aqbayli d aqbayli kan, d aqbayli d aqbayli kan. Ayen akk ara i d-tenna tneslemt-agi, neɣ ayen i d-yenna Leqran Lkarim nsen, nekni ndipasi-t, ndipasi-t s waṭas, s waṭas. Ad ɣ-d-jebbden ar deffir, iyyaw, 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 ata Leqran Lkarim yenna-d, A weddi, ruḥ, a weddi, anda ad tqeḍɛeḍ keččini s Lqur'an Lkarim-ik aqbayli, aqbayli dépassé, ki dépasse arumi, dépasse aṭelyani, a keččini, ula keččini s Lqur'an Lkarim-ik, Ḥla Muḥemmed izweǧ 12 tlawin, neɣ acu ay d-tḥekkuḍ dinna, neɣ lmer'a cciṭan, neɣ acu d-teqqareḍ dinna, neɣ lǧameɛ anda ttẓallan, ruḥ a ddin n baba-k, aqbayli dépassé-k, netta ad d-ijbed, wwin-d akk aɛraben n ddunit, wwin-d akk tewwin, leslaḥ, ayen, ma teččiḍ Remḍan akka win ar lḥebs, am ulac cciṭan, ǧahennama, ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, acu mi teqqarem ǧahennama kunwi? Ha? Ẓriɣ belli seddaw tmurt tella tmes. Tella tmes teqqar kter tagi n yiṭij, mais mačči d ǧahennama. Ça n'a rien à voir avec moi. Nekk ay tmeḍleḍ, ya Rebbi ay teɣzeḍ 50 centimètres. Ɣef kser, neɣ ad s-nini a sidi 80. Akka. Mi inat-nni times-nni lqaɛa. Attan, attan, acḥal i tebɛed ar swadda bac ad tt-tqeḍɛeḍ. Tella tmes di lqaɛa swadda. Teɣleb times-agi n yiṭij. D times dɣa d ṣṣeḥ, mačči d ǧahennama. Xam iqewqaw. Awa, awa, d aqṣer. Imi tenniḍ ihi, wigi akka-agi, aɣ-d-qqaren taṣennart, llan wid i ttaṭṭafen, ah? Wala llan Leqbayel iṭamaɛ. Ad ḍeggren aɛraben-agi, inselmen-agi aɛraben, ad ḍeggren taṣennart ar la Kabylie, ad jebden. Arwaḥ hna, arwaḥ hna, a muslim, arwaḥ hna. Akken ay wali kan la paroi-nni, la tijermeḍ-nni, netta yemmut i laẓ uqbayli meskin, surtout ass-agi. Akken ay wali ijermeḍ-nni kan i lamṣu, ata yiwen, ata yiwen uqbayli, ata. Ata yiwen uqbayli, ata newwi-d yiwen ineslem. Dɣa tafeḍ ad ikumaṣi, قال الله تعالى صلى الله عليه وسلم, ad ihedder taqbaylit am akken d aqbayli, ad ihedder taɛrabt am akken d aɛrab, ad yuɣal d ineslem am akken d aṣeḥ d ineslem. Ad txelɛeḍ amek i ttxemmimen wigi. Twehhimeɣ deg-sen, tikwal qqareɣ-as. A weddi, susem i leɛnaya-k a Ḥmed Aberkan. Qqareɣ-as. Iwumi teqqareḍ akka? Ḍher i yiman-iw kan umi heddreɣ. Amek i yiman-ik? Sfehmeɣ-id. A wen-d-sfehmeɣ amek. Hata. Tura nekkini d aɛrab. D aɛrab. Wwiɣ-d tineslemt. Wwiɣ-d tineslemt. Tineslemt-agi, d acu-tt? Ilaq ad theddreḍ s taɛrabt. Mi nekkini d aqbayli, ad k-qqareɣ, tagi d tineslemt, ilaq ad theddreḍ s taɛrabt. Yeɛni, tedrewceḍ. S wacu-tt tneslemt-agi, amek i tettwakteb? S taɛrabt. D'accord. Donc, ad theddreḍ s taɛrabt. Yerbeḥ. لا إله إلا الله محمد رسول الله. S wacu? S teqbaylit. Aha, s taɛrabt. C'est bon. Ḥḍur. قال رب تعالى. S taɛrabt. Oui, s taɛrabt. أشهد أن لا إله إلا محمد رسول الله. S teqbaylit. Xaṭi, s taɛrabt. صباح الخير. صباح الخير. S taɛrabt. Oui, s taɛrabt. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. S taɛrabt. Hḍer. S taɛrabt, s taɛrabt, s taɛrabt. Calme-toi, calme-toi. Ih, mala. Nnabi صلى الله عليه وسلم d aɛrab, d aɛrab, ih. Acu k-yewwin ar ɣur-k kečči? Lǧenna u ǧahennama, justement, d widak. D acu widak? Widak, ttagadeɣ-ten. Ilaq ad kecmeɣ lǧenna, ǧahennama. Ayɣer ad kecmeḍ lǧenna keččini? Ayɣer ad kecmeḍ ǧahennama? Ad temmteḍ am kečč akk am medden. D aɛrab keččini? Xaṭi, mačči d aɛrab. Ma truḥeḍ akken ar Ɛezrayen-agi, ɣer lǧenna. Lǧenna-agi s taɛrabt, neɣ oui, s taɛrabt. Amek ay d-ihḍer? Amek ay d-ihḍer? ادخل إلى هنا, sinon ur fhimeɣ ara. Ur sqewqiw ara. Atan tkecmeḍ ɣer ǧahennama. Mi d-iruḥ ɣer ǧahennama, ad tafeḍ Ɛezrayen dinna kini. Aya, ادخل، ادخل يا ولدي. Acu ara s-tiniḍ? Voilà, ddin Ṛebbi yemma-k. Donc, tineslemt d taɛerbubt. Tineslemt d taɛerbubt. Être musulman, c'est devenir un arabe. Moi, je suis kabyle, je peux pas. Je peux pas. Je peux pas renier à mes origines. Je ne peux pas. Ur zmireɣ ara. Moi, je suis kabyle, je suis un berbère, je suis un amazigh, j'ai ma terre natale, je suis africain. D acu, acu? S wigi ara telḥuḍ? D acu i ak-tenwag? D taɛekkazt ad telḥuḍ deg-sen i l'Afrique? D amɣar keččini? Xaṭi, mačči d, ula d amɣar mačči d tineslemt i ileḥḥu s tɛekkazt. Ula d amɣar dagi di Fransa mačči s le christianisme i ileḥḥu, neɣ s la Bible, ileḥḥu s ccariṭa akkagi. Ha, ula d amɣar ad s-xedmen tacariṭ ad ileḥḥu, mačči alamma s tneslemt ad tleḥḥu. A cousin, yerna kečč aql-ak jeune, vous êtes un peuple jeune. Sqewqew ihi dinna. Xam iqewqew. Sqewqew, sqewqew, ala sqewqew din. Ulac, d acu trebḥeḍ yis? Eh ben, amek tebniḍ axxam cinquième étage s les barreaux, tettmesxireḍ fell-i. Tebniḍ une belle villa, tcekkbeḍ-tt akk syenna, ccɣel lḥebs-nni lḥeṛṛac, ad teqqareḍ tineslemt, tineslemt. Amek akka lkuffar, nekkni ula d ṭṭwiqan ur nesɛi ara. Ur nesɛi ara, même pas, ur nesɛi ara ddula, ila tikwras deg iberdan, ssiɛqa, ad tt-leɛli. Ad takeṛṛust-ik i berra keččini, ineslem. Mačči keččini d ineslem, ar yinselmen ad teǧǧeḍ takeṛṛust-ik i berra. Ad tuɣeḍ un symbole. Ferḥem akk uxxam. Ferḥem a sidi. Xdem imensi. Ihi mebruk imensi, teččam arkulli. Ayaw tura ad twalim takeṛṛust a sidi. Ad d-taweḍ ad tafeḍ ulac les pneus. Ulac les pneus, ulac rrwadi. Ulac! Wwin rrwadi. Txedmeḍ lsas n uxxam, theggaḍ-d ssiman a sidi, tɛerḍeḍ-d medden, tɛerḍeḍ tiwizi, i uzekka-nni ad txedmeḍ lsas, mi d-tewweḍ ṣṣbeḥ, ad d-awḍen akk ixeddamen, ur d-tewwiḍ ara ɛni ssiman? Wwiɣ-d, wwiɣ-d ṛṛmal, wwiɣ-d, d tamurt n yinselmen tagi, tamurt n yinselmen, ih. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Après, tuxa, wekleɣ-ak a Rebbi win yukren. Wekleɣ-ak a Rebbi. Ukreḍ-as i yemma-k deg yemma-k. Mmi-s n lḥaram. D tineslemt i wen-ixedmen akka. Acu ken-yuɣen akka? Ha? Zzwaǧ. Amek ihi? Akken i baba-k. Baba-k ucayel. Amek ihi a mmi, tqebleḍ taqcict-agi? Nxeḍb-ak-tt-id, qebleɣ-tt a baba, c'est bon. Ihi ad d-nawi ccix lǧameɛ, iḥerq ddin n Ṛebbi deg yemma-k. A baba! Inɛel ddin n baba-k a baba! Ad d-nawi ccix lǧameɛ ad iɣer lfatiḥa, iḥerq ddin n Ṛebbi-k a baba! Baba! Ay d-yawi ccix lǧameɛ, baba, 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 ay d-yawi ccix lǧameɛ, bac ad aɣeɣ tameṭṭut! Amek? Uzzleɣ nekkini, dragiɣ-tt nekkini, fkiɣ axeṣṣar, sɣerseɣ isebbaḍen, acḥal imirajen, kriɣ ṭaksa, bac ad tt-id-ẓreɣ, bac ad tt-waliɣ, bac ad s-iniɣ i baba belli teɛǧeb-iyi, armi ččiɣ aqerruy-iw, yiwet leḥya, ddin Ṛebbi, yemma, ad teqqar temleḥ, lǧiran-iw, susem ur s-neqqar ara, maca ad sefreɣ-d, ddin Ṛebbi Muḥemmed, ha mbeɛd, mi d-regleɣ kullec, dayen, hedreɣ d imawlan-iw, ad d-nawi ccix lǧameɛ. Ad din akk d axeṣṣar. Ɛawed-as ad tekker tura. Mmi-s taddart-iw ur yettwali ara tameṭṭut-nni. Lǧiran-iw ur s-neqqar ara, ḥader amuc ad k-sefreɣen. Ccix lǧameɛ ad ruḥ ad s-iniɣ, aɛerbuba aṭeḥḥan aḥraymi, ifli, inselm afuḥan, ad ruḥ ad s-iniɣ belli atan xeḍbeɣ-d, belli ad amneɣ tura yiwen amin. Aha, ah, win ad t-amneɣ. D acu ken-yuɣen akka ay Iqbayliyen? Tedrewcem, truḥem deg-sent, teddam i lbis iqerṣen, teddam i lbabur ikulin, ulac acu, d'ailleurs, acu wen-d-iqqimen? D acu wen-d-iqqimen? Ah, acu wen-d-iqqimen? Zmi tkeffart! Ah, zmi tkeffart! Ad ken-id-tas teqriḥt, ma d kenwi d lɛibad. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ilaha la la, ay axeṣṣar-iw! Ay axeṣṣar, ay wacu-ten wigi? Ay axeṣṣar, a nnegḥ-im, a nnegḥ-im, ma d kemm i d tameṭṭut. A nnegḥ-ik, a nnegḥ-ik, ma kečč i d argaz. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Ayen akkagi? Ayen akk annect-agi? Iwacu? Iwacu? Acu ara xedmeḍ tura, Ḥmed Aberkan? Ha? Acu ara xedmeɣ? Acu teḥḍer a Ḥmed Aberkan? La, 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 la. Ay, wwi-yaɣ wasif ur d-nuɣal ara. La, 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 la. La, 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 ya la la la. La, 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 ya la la la. Nruḥ ḥerraga, ah, la, la. Ad truḥeḍ ḥerraga? Ayɣer? Ayen? Immut ḥerraga? Immut ḥerraga. U yerna xedmen-as drapeau n Lezzayer u cehden fell-as. Aḥeqq Rebbi ay atmaten, ar d tawacult complète, rewlen ɣef drapeau n Lezzayer. Yečča-ten lebḥer, uɣalen-d xedmen-as drapeau n Lezzayer u cehden fell-asen. Rewlen ɣef la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, inna ilahi raǧiɛun. Rewlen di lebḥer, yečča-ten lebḥer, wwin-ten-id, xedmen-asen drapeau, ad lɣaci akk-nni ddan am arraw n leḥram. Inna ddin n Rebbi-nwen ma d kenwi d le peuple. D acu-ken kenwi? Ur ttneḥcam ara, ur ttsetḥim ara, ur tesɛim ara ciṭuḥ. Dayen, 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 yekfa lfilm. C'est bon. Allez, bye bye, bye bye, bye bye. Ur d-rennuɣ ara. Kufreɣ. Dayen.